Аивады рагондӕр хуызтӕй иу у нываивад. Адӕймаджы уды сконд ӕмӕ миддуне уый хуызӕн никуы зыны. Нывгӕнӕг бынтон ӕндӕрхуызон уыны дуне. Нывгӕнджытӕ сты ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ идеятӕ, эмоцитӕ ӕмӕ цардмӕ сӕ цӕстӕнгас ӕмӕ ахаст радӕттынц ахорӕнты фӕрцы. Реалон цардӕй исынц ӕндӕр адӕмы цӕст кӕуыл ныххӕцы, ахӕм чысыл цаутӕ ӕмӕ сӕ аразынц гениалон нывтӕ. Ирыстоны нываивад алыхатт дӕр тынг размӕцыд уыд. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Къоста ӕрмӕст гениалон поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма гениалон нывгӕнӕг дӕр. Тугъанты Махарбеджы конд нывтӕн абон онг дӕр ӕмбал нӕй. Йӕ ахорӕны алкӕцы ӕртахы дӕр ис арф хъуыды ӕвӕрд. Ирыстон хъӕздыг у курдиатджын нывгӕнджытӕй. Дзӕвгар нын ис буц ӕмӕ сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, ахӕм адӕмон нывгӕнджытӕ. Нӕ адӕмы историйы 1930 азӕй 2008 азмӕ ирд ӕмӕ лӕмбынӕгӕй равдисын кӕмӕн бантыст, уыцы нывгӕнджытӕй сӕ иу у Гӕбӕраты Барис. Гӕбӕраты Барис сфӕлдыстад лӕууы хицӕнӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн у йӕ тырысайы хуызӕн. Хистӕр фӕлтӕрӕй дӕнцӕгӕн ӕмӕ цӕвиттонӕн кӕй ӕрхӕссӕн ис, ахӕм адӕмы хыгъдмӕ хауы Барис Сардионович. Адӕмы хорзӕхӕй ис. Йӕ аивад адӕмы зӕрдӕтӕм зӕрдӕмӕ зӕугӕ у ӕмӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ у. Адӕмы сындавы, сы тематӕ сын сты ахсджиагдӕр, зӕгъӕм, кӕнӕ сӕ зӕрдӕмӕ ввахс бынӕттӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕз пейзажтӕ, фӕзындтӕ, нӕхи горӕт Цъунарӕй райдаугӕ ӕмӕ нӕ чысыл хъӕутӕй райдаугӕ горӕты онг алы къуым дӕр ссарӕн ис йӕ нывты. Цхинвалы тыххӕй ӕнӕхъӕн симфонийы хуызӕн у йе сфӕлдыстад. Хистӕр фӕлтӕры аивадӕн дӕр хуызон у. Мӕ Гӕбӕраты Борисӕн дӕр тынг хицӕн кӕны. Мӕ мах фӕсивӕды ныма бирӕ къухсӕфтӕ хъӕуы, мӕ хъуамӕ сӕ нывтӕм гӕсгӕ мах ныма бирӕ ахуыр кӕнӕм, мӕнӕ бирӕ къухсӕфтӕ хъӕуы, цӕмӕй сӕ мастерствойы юнг бахӕццӕ Ӕвзонг фӕлтӕрӕн Борис Сардионович цӕвиттойнаг у йе нӕзивӕг куысты, куысты мидӕг. Кӕд ӕрыгӕттӕ зивӕгдӕр фӕкӕнынц ӕмӕ цыдӕр боны хорзӕхмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕддӕр Борис та ӕнӕзивӕгӕй кусы ӕмӕ йӕ аивад дуг ӕмӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзыд кӕны. Йӕ конд нывтӕй алкӕцыйы дӕр зыны йӕхи ӕрмдзӕф, национ колорит. Бӕрӕг сӕ у, нӕ адӕм ӕнусты дӕргъы сӕрыстыр цӕмӕй сты, ном ӕмӕ сын кад цы хӕссы. Гӕбӕраты Барисы конд нывты стыр патриотизм зыны. Нываивады размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы Барис. Йе сконд нывтӕй алкӕцыйы дӕр зыны йӕ ахаст йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ адӕммӕ. Гӕбӕраты Борисы дзуры мифоросӕдӕ ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ. И параллельно ахуыр кодта ӕндӕр мастерскойы Санахъоты Барисмӕ. Иу аивады художественный училищӕйы куы ахуыр кодтам, уӕд. Почти иу рӕстӕджы фестӕм, ма ахуырмӕ дӕр рацыдыстӕм иумӕ Тбилисмӕ. Уый бацыди графикӕйы факультетмӕ, стал хуызфыссӕн факультетмӕ. Борис йӕхиуыл бирӕ куыста. Ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ иуылдӕр дзӕбӕх куыстой, хцайы бон иуылдӕр кодтам кусгӕ. Тынг зынгӕ нывгӕнджытӕ, графиктӕ уыдысты, ахуыргӕнджытӕ. Мӕн бирӕ цыдӕртӕ бацамыдтой. Стӕй дарддӕр йӕ аивады мидӕг спайда кодта уыдоны уыдон цы бацамыдтой, уыцы техникӕмӕ, хъуыдыдзинадмӕ, алыгъуызон сусӕгдзинӕдтӕ, графикӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Радио равдыст уыд, уый дӕр йӕ ном дӕр афтӕ уыд Ирыстон ны номыл. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр йӕ сфӕлдыстады сӕйраг темӕ у Ирыстон, йӕ рӕсугъд къуымтӕ, йӕ диссаджы ӕрдз ӕмӕ Йӕ автор йӕхи ӕнкъарӕнты фӕрцы ӕвдисы махӕн, йе сфӕлдыстад кӕй у тынг райдзаст. Сӕ цветтӕм гӕсгӕ, сӕ колоритмӕ гӕсгӕ, сӕ техникомӕ гӕсгӕ искӕнӕн бомборын уышы художник йӕ нывтӕ шы настроение арызта, шы йӕ фӕндыди бавӕрын, кӕсдӕртӕ экспрессивный дӕр сты, кӕсыдӕртӕ спокойный дӕр сты, кӕсдӕр нывты шума мӕнӕ-мӕнӕ ждар буря нохам. И чувство тоже у зрителя, который наблюдает за этой картиной, тоже начинается какое-то легкое чувство беспокойства. А некоторые картины, некоторые те же самые пейзажи, они умиротворенные. Ма сӕм кӕсыс мӕ дӕр дӕ уд улӕфы, уышы ныв куыд улӕфы, уымӕ гӕсгӕ. Банысан кӕнон нӕхи горӕтмӕ уарзондзинад ӕмӕ нӕхи райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадӕн фыццаг бынаты кӕй лӕууынц, уый. Уарзондзинадӕн ис стыр тых. Уый тыххӕй ма уый кӕны амайгӕ, аразгӕ ӕмӕ хъахъхъӕнгӕ. Ирыстоны алы къуым дӕр уый ныв кӕны уӕлдай зӕрдиагӕй, уӕлдай уарзондзинад ӕмӕ йӕ нывтыл бӕрӕг у. Мӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъы ахӕм ахаст йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, йӕ райгуырӕн хъӕумӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн горӕтмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аив адӕм ӕмӕ Гӕбӕраты Барис дӕр сӕхи хъуыдыты вӕййын байдауынц, кӕмдӕр не сразу раскрываются. Фӕлӕ уышы адӕм куыннӕ хызтаиккой ӕмӕ сӕ зӕрдӕ куыннӕ рыстаид, если бы они не вдохновлялись историей, обществом, если бы их не волновали то, что происходит сейчас или происходило до этого, если бы они это близко к сердцу не воспринимали, уӕд ӕй сӕ аивады дӕр не вдыстаиккой. Кӕмдӕр сты тынг восприимчивы, сӕ хъуыдытӕ сын ӕнцондӕр у равдисын сӕ аивад ӕмӕ сӕ нывты, чем, допустим, вот некоторые люди любят поговорить, и у них как-то им легче становится. Уж адӕм-то ныхӕстӕй раскрывают свою душу, а своими картинами, через свои картины. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гӕбӕраты Барис у ахӕм адӕмӕй сӕ иу. Сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй тынг активон у Барис. Ӕдзухдӕр уӕрӕх кӕны йӕ сфӕлдыстадон архайд. Архайы алыхуызон жанрты. Фӕлӕ фидар хӕцы йӕхи сӕрмагонд стилыл. Хайад райста Советон Цӕдисы нывгӕнджыты равдыстытӕй цалдӕры. Советон Цӕдисы 60 азы сӕххӕсты юбилеймӕ равдысты конкурсы райста дыккаг бынат. Гӕбӕраты Барис ма графикӕ ӕмӕ хуызфыссынадӕй дарддӕр иллюстрациты дӕр аразы чингуытӕн. Йӕ конд нывтӕ фенӕн ис Мӕскуыйы музейты дӕр. Гӕбӕраты Барисы нывтӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕввахсдӕр сты, уый тыххӕй ма гыццылӕй фӕстӕмӕ сывӕдтон йӕ пейзажты, йӕ нывтӕ, уыдон мӕ цӕстыты раз дӕр уыдысты ӕмӕ куыддӕр хуыздӕрӕн ӕнкъарын йӕ нывты сӕвдисы, уый. Мӕхуыдтӕг графикӕ тынг уарзын ӕмӕ йын йӕ графикон куыстытӕ куы федтон, уӕд мӕхицӕн та нӕуӕг ссардтон источник вдохновения. Нымайыс кӕнӕн уыдон нывтӕм гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ базонын ӕмӕ сахуыр кӕнын. Йӕ ахорӕнты фӕрцы, йӕ диссаджы хуызты фӕрцы уый махӕн йӕ аивадон фӕлгонц ӕргом кӕны. Йӕ равдыстӕн йӕ ном дӕр баст уыд Ирыстонимӕ, ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр йе сфӕлдыстад нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ ӕнгом баст у йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ. Цӕвиттойнаг у, ӕнӕкӕрон тых, аивадон тых ӕм кӕй ис, хъару йӕм кӕй ис ӕмӕ ӕнӕзивӕг куыст кӕй кӕны. Равдыстыл дӕр зыны нывгӕнӕгӕн нывгӕнӕг йе сфӕлдыстадон куысты улӕфыны рӕстӕг кӕй нӕ агуры, фӕлӕ агуры фадат фылдӕр саразынӕн ӕмӕ фылдӕр равдисӕн. Уый иттӕг фӕзминаг миниуӕг у. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ алы нывгӕнӕгӕн дӕр ахӕм хорздзинад мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Зӕгъӕм, ӕрыгон фӕлтӕрӕн дӕр уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг миниуӕг у, цӕмӕй цыдӕр ӕмвӕзадмӕ рахизай, цыдӕр хорздзинад ӕрмӕст дӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма адӕмӕн дӕр балӕггад кӕнай, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ уай куыстуарзаг. Ӕмӕ Гӕбӕраты Барисмӕ уыцы ахсджиаг миниуӕг. Иттӕг хорз уынӕм ӕмӕ бӕлвырд у йе сфӕлдыстады. Арӕх фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, нывгӕнджыты сӕхи сӕрмагонд сфӕлдыстадӕй дарддӕр ницы ӕндавы. Фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй Гӕбӕраты Барисӕй. Барис у ӕхсӕнадон архайӕг, куыста нӕ горӕты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. 1980-ӕй 92-ӕм азтӕм куыста Цхинвалы нывгӕнӕн ӕрмадзты директорӕй. Гӕбӕраты Барис у Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг дӕр. Дзӕвгар хӕттыты хайад райста фӕсарӕнты ӕхсӕнадӕмон мадзӕлтты. Равдыстытӕ йын уыд Голланди, Люксембург, Турк, Бельги, Венеци, Берлин ӕмӕ Францы равдыстыты залты дӕр. Нӕхимӕ, Ирыстоны, Гӕбӕраты Барисӕн равдыстытӕ тынг арӕх вӕййы. Уӕдӕ ӕндӕр куыд? Адӕмон нывгӕнӕг адӕмимӕ вӕййы алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ Ирыстон та адӕмон гоймӕгтӕй фидауы. Алы комбӕстӕ, алы хъӕу дӕр райгонд ӕмӕ сӕрыстыр вӕййынц сӕ аккаг хъӕбултӕй. Махмӕ дӕр Цъунары хъӕуы фӕдис фӕсивӕд рахъомыл ис, размӕ чи рацыдис, хъӕуы адӕм сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыдонӕй сӕ иу у Барис. Рагӕй йӕ зонын. Ӕмӕ хъӕу хъӕуы адӕм сӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдыдысты ӕмӕ йӕ рӕстӕджы куы сӕвзӕрстой хъӕуы хицауӕй, ома администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Нӕ абоны сӕрды, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй зӕрдӕ не ссарджыны, алкӕмӕн йӕ хъуыддаг нӕ саразджыны, алкӕимӕ дӕр ссарын байдайы иумиаг ӕвзаг. Хистӕримӕ журы куыд хистӕримӕ, кӕстӕримӕ куыд кӕстӕримӕ. У авторитетон адӕймаг. Йӕ тыхы сысӕуи ӕз никуы хъуыды кӕнын, ӕмӕ уый искӕмӕ сдзырдта, кӕнӕ йӕ хъӕлӕс кӕуылдӕр фӕбӕрзонддӕр кодта, кӕнӕ адӕймагӕн загъта, мӕ бон у саразын, фӕлӕ намӕн ӕз барӕй нӕ сараздзынӕн. Ӕмӕ бирӕ бӕрцӕй баст у, адӕймаг цы бинонтӕй рацӕуы, йӕ мад Дуня, йӕ фыд Сону дӕр ахӕм кадыл адӕм уыдысты, адӕмӕн лӕггадгӕнӕг уыдысты. Ӕмӕ сӕ кӕстӕрты дӕр афтӕ схъомыл кодтой, уӕд Барис дӕр ахӕм кады лӕг рацыдис. Ӕмгаримӕ ӕмгар у, кӕстӕрӕн кӕстӕр у, хистӕрӕн аргъ кӕнын зоны. Фыццаг бакастӕй тынг строгигонд зыны, фӕлӕ мама афтӕ кӕсы, хуыздӕр мӕ ӕввахсдӕр куы зоны, уӕд ӕндӕрхуызон райхӕлын байдауы ӕмӕ у очень добрый, отзывчивый. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, хъаруджынӕй, нӕнизӕй бирӕ азты кусӕд ӕмӕ йӕхи зӕрдӕйы фӕндиаг, йӕ аивадӕй нын нӕ зӕрдӕтӕ иууылдӕр рухс кӕнӕд. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын нӕ художниктӕн ӕмӕ Гӕбӕраты Барисӕн дӕр, цӕмӕй бирӕ-бирӕ азты ма фӕсӕрой, бирӕ нывтӕ скӕной, ма нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной сӕ аивадмӕ гӕсгӕ. Тугъанты Махарбег цы фидар бындуртӕ ныууагъта нӕ училище ӕмӕ сӕ дарддӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ адарддӕр кодтой, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр ӕххӕст у Гӕбӕраты Барис.